tu ga mai na koro na Bogi. Vakavuso vei dina. Na noqu mataqali, Kete na Tukani, noqu totoka Kurutupi. Me digitaki sa mai karua ni yabaki noqu tu ga vale tu na wasewase na Moli. Au sa qai vou ga mai. Na rawa ni kila vinaka na noqu qase o Filipe Ravouvou, turaga levu ni wasewase na Moli. Sa qai mai cegu tu ga vica na yabaki sa oti. Turaga levu kilai tu ga na loma ni lotu, o Filipe Ravouvou. Au sa mai sosomitaki koya, au na luvena ga ena vuku ni cakacaka ni lotu. Dau veituberi tu kina me yacova na gauna au sa mai turaga levu kina. Ena loma ni wasewase na Moli, tolu tiko na kena tabacakacaka. Dua na tabacakacaka na Moli, tiko kina na italatala qase, na italatala qase na yacana o Mana Veratulawe, turaga ni Cikobia. Karua ni noqu tabacakacaka o Tumuka, talatala tu kina na Timoci Waqalevu. E turaga levu tu kina na Kavikinarua. O noqu tabacakacaka ni Vasoso, Mesake Vakaloloma. Na loma ni tabacakacaka ni Vasoso. Tolu tu ga na tabacakacaka na loma ni wasewase lelevu qo na Moli. Au vakamacalataka vakalekaleka ga na noqu tabacakacaka na Moli. Ena vuku ni veiliutaki ni lotu, na talatala qase, kei na noqu tutu na turaga levu, keirau cakacaka vata sara na talatala qase, keirau veilomanitaka. Dau veiwaseitaka mo koya dau na vu ni cakacaka ni tuirara. Sega vakadua dua na gauna me keirau veicoqacoqa ena vu ni cakacaka ni lotu, ka vakayalo kei na ka vakayago. Vakavinavinaka tu kina na noqu talatala qase na Moli na siga nikua, Mana Ratulawe. Cavuta tu kina vakavinavinaka na siga nikua ena vu ni neitou tabacakacaka na Moli na 2017 qo. Ena mai vakayacori tiko na noqu tabacakacaka na Moli na neitou bose vamaki. Tiko na Moli. Ni sa raica tiko na Facebook, na talevoni, ni sa rogoca tiko na vu ni neitou vavarau. Keitou sa vavarau tiko neitou bose vamaki, keitou sa matai ni ka keitou sa biuta mai tuba na maki. Qo na ka keda dau cakava, da dau lai haitaka mai vei ira na wekada na Idia, so na kai valagi. Da dau lai haitaka tu mai me baleta na noda kai bose vamaki. Au vakavinavinaka o keitou ena Moli, keitou sa taura sara ga dua na maki levu. 60 by 40 na kena levu, kena balavu, na kena raba. Na kena isau taucoko e 11,700. Ya na lavo a tauri ga mai na noqu tubu na tabacakacaka na Moli. Ena vu ni kena vavarau tiko na bose vamaki. Levu sara na ka keitou vavarau tiko kina, neitou lali, e rua na lali lelevu e tasara tiko mai Labasa. Oti ga na bose na retreat qo, keirau sa na gade tu na noqu talatala qase me lesu mai na lali mai Labasa, rua na lali lelevu. Na vu ni cakacaka ni lotu keirau sa cakava tiko na talatala qase na loma ni tabacakacaka na Moli. Ena vu ni neirau vakabauta, keirau sa vakabauta dina na Kalou. O kei keirau tu kina na vu ni cakacaka ni lotu na loma ni tabacakacaka na Moli, vakauasivi na wasewase na Moli. Ni dau raica na tabacakacaka na Moli, keitou vakavinavinaka tiko na vu ni vanua o Vidilo. Turaga na Toka i Vidilo, ira na veituraga ni mataqali, na veituraga ni tokatoka. Cavuta marau ni rau dau veitokoni tu na vanua o Vidilo ena lotu. Ni rau sa veitokoni, rau sa veilomani rau na rau qo na vanua lotu. Dau tukutukuni mai na Moli, vakaciri loloma tu na veiqaravi ena loma ni lotu, na loma ni wasewase na Moli. Au vakavinavinaka tiko na bula Toka i Vidilo, vakauasivi na ira veituraga ni mataqali ena vu ni lotu na vanua na Moli. Au vakavinavinaka tale na noqu mataqali kete na tukani, Talatala Korotu. Nodratou sa solia na nodratou bula ena vu ni soli ni yalayala. Mai na loma ni koro na Moli sa sega na vakamisinari. Ko na 15 na dola. Loma ni koro na Moli se na tabacakacaka na Moli sa sega na vakamisinari. Na loma ni vanua tu mai na Moli na kena katuba ra e rua na kena katuba lelevu. Ko na ivola ni vakamisinari 15 na dola keitou sa taura keitou viritaka i katuba ra. Sa dua na tosotoso vou sa caka tiko i na tabacakacaka na Moli. Ko ni dau raica na ivola ni lotu ena dau vakau tiko mai, era dau raica tiko na vu ni neitou sevu. Gauna kece ni sevu keitou dau mai sevutaka na gauna ni lotu ni Siga Tabu ni sevu na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kau mai na neitou sevu na magiti. Kau vata tale ga mai neitou sevu i cakacaka levu. Cakacaka levu na wasewase na Moli e 21,900. Ia ni dau raica na vu ni soli levu se na cakacaka ni soli vakamisinari keitou sa cakava tu mai na Moli. Sa sega na vakamisinari, keimami sa soli yalayala. Na tabacakacaka Namoli, na budget ni tabacakacaka Namoli, e 125,000 na budget ga ni tabacakacaka Namoli. Ia na loma ni yabaki taucoko keitou dau rawata vinaka na 125,000 na budget ni tabacakacaka Namoli. Koya qo sa tukuna, keitou sa soli vakamisinari na 15 na dola, keitou sa soli yalayala. Yalayala na 125 na budget na gauna nei Wilson, sureta na lewe ni vavakoso na loma ni tabacakacaka Namoli ena vu ni soli ni yalayala. A sa qai tukuna o koya me bole lewe 125. Era sa qai bole, qai volai ni 70 se 80. Era bole me ra yadua na udolu ena vu ni cakacakataki ni yalayala ena lotu o Namoli. O Namoli, ko na 1,000 ya na kena cakacakataki. E dua na macawa 14 vakacaca na dola na solia tiko. Dua na vula volai ni 44 na dola na solia tiko dua na vula. Ni dua kece na yabaki taucoko na solia vinaka sara ga kina 1,000 na dola. Ena vu ni soli yalayala na kena dau vakarautaki na lotu na veisiga tabu. Sa dau caka ga na gauna ni soli, lako na loose plate, sa dau duri ga na tuirara i loma, sa na qai dau kaciva na soli ni yalayala. Veigauna kece ni lotu na veisiga tabu, dau leqa na soli, dau so kila na lotu Wesele, dau leqa na soli. E Namoli, na veisiga tabu sa cabeta dua na isolisoli, na so na gauna dau udolu tu na soli na Siga Tabu ena vu ni soli ni yalayala. E sa tolu ga na ka keitou sa cakava tu Namoli, soli ga ni yalayala kei na loose plate. E rua tale ga neitou solevu. Dua na solevu ni June, dua na solevu ni Tiseba. Na June na kena dau caka na soli, sa rawa sara ga mai kina neitou cakacaka levu, sa dau waraki sara ga na Maji, sa dau kau cake mai na noda lotu i Suva na vu ni cakacaka levu, na kena isema. Solevu na Tiseba, ena tekitekivu ni yabaki vou. So na veiwasewase qo era dau lako mai na talatala, e tekivu, ra tekivu sara tu ga na sena. E Namoli, qai dau Tiseba, sa dau caka na soli na Tiseba me tekitekivu ni yabaki vou. Ni qai lako mai dua talatala qase vou, tu vinaka tu na wasewase, tu vinaka tu na tabacakacaka. Ya na ka keitou sa cakava tiko mai Namoli ena gauna oqo, sa sega na vakamisinari, keitou sa soli yalayala, rua na solevu. Dua na matai na June, solevu ni vanua. Tiseba, solevu ni lotu. E sa tu na kena videvidai na soli na June, soli vakatokatoka na mataqali lelevu, era dau ya 5,000. Na mataqali lalai, era 3,000. E a koya na solevu ni June. Tiseba, solevu ni tabacakacaka. E walu tiko na tabacakacaka o Namoli. E walu tiko na kena vakatawa. Ni dau caka na solevu ya, na Tiseba ya 3,000 dua na tabacakacaka. Volai ni 90 ka vakacaca tiko na udolu keitou dau kuma na Tiseba, ya sa ilavo sara ga ni tekitekivu ena yabaki vou. Ya koya sega ni dau leqa tu kina na wasewase o Namoli na cakacaka levu. Ko na ituvatuva ya sa tuvatuva tudei sara ga na loma ni wasewase o Namoli me yacova ni oti na vuravura oqo. E a na tuvatuva, keimami sa raica tiko Namoli, keimami veitokoni, keimami vinaka, keimami veilomani vinaka tu na wasewase o Namoli. Vakauasivi na ratou na talatala tolutolu, o talatala Manayavu, o Timoci kei Mesake, cakacaka vakalotu keitou veilomani tu kina. Na kena vosavosa ga na wasewase o Namoli na veiqaravi sa caka tu kina oqo, vakaciri loloma. Qai vakaciri loloma na veiqaravi caka tu na wasewase o Namoli. Ena koya na tukutuku me baleta tiko na lotu na wasewase o Namoli, vinaka tu na veitokani, veimaliwai ni vanua na lotu ena loma ni wasewase o Namoli kei na vanua o Veiqilo. Cavuta tiko na marau na vakavinavinaka na siga nikua ena vu ni mai vakaraitaka tiko na itukutuku me baleta na noqu wasewase kei na vanua o Veiqilo ena veitokoni vinaka ni cakacaka ni lotu ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni mani tiko me dua tiko noqu vakamacala, me vakamacalataka vakalekaleka na noqu wasewase o Namoli. Na siga vinaka nikua, sa vosa tiko na kena levu.